E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa phylla, wa pun khon ne ar miet u chynrang uwa na kawi ka jylla ka ri India, uwa ya chongkha wa kawi ka kynthai. Ha wa kamtæ kammon ye uni u chynrang u pun khon, ym sniaw ye u mutdur. Neibhah kamwa da tip i waroh wa du ki kynthai hi wa ye u pun khon ne ar miet. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi na i jia wa sniaw phylla haduh katæ katæ iwa da jia ha kawi na ki jylla ka ri India, heiwa da em ar ngut ki bru namo ki transgender kiwa man kam chi kurim, kiwa da tip pyrtuit kam ka Zia wa u Zahat, da yooluti ki wow yoh khon ha uni u bnai wow wan, u bnai March, namo u bnai wa le. Ka Zia da pynbna ko deiwa booh ne post ha Instagram, ha iwa da kam ko wa kani toh ka sien wa nyngkong ha India, wa pun khon u tomboy namo u transman, uwa khut lom som ki kam u hijra, iwa mut ka kynthai hi tangwa da kylla ko kam u chynrang. Ka Zia kawa da kha kam u chynrang wei kawa da kylla kynthai, wa u Zahat uwa da kha kam ka kynthai wei uwa da kylla chynrang, da ya chong ki la 3 snem. U Zahat da pun u yeini i khon hadien wa da dep u wow pynkylla ya o de na ka kynthai cha u chynrang. Wei ya ka rai wow pun khon da chim u hadien wa da dep ki doktor wow ah ya ki yymbu yong o pyn ar liang, khnang wa yow man u kam u chynrang. Tangwa wat hadien wa da dep wow ah ya ki yymbu yong o pyn ar liang, neiliang ki doktor da ong kiwa katwa em u uterus, namo u mana khon na aite ye hi u man, namo ye hi u u pun khon. Kini ki chi kurim da rai ki wow e dud ne pyndih dud ya iti i khon bo wa daw kha na u klong dud, namo na ka milk bank. Ha i thoh wa da thoh da ka Zia ha ka Instagram yong ka, da ong ko wa dang mut ko wa ka ymtoh ka kynthai na wa kha, lane na ka met ka phad, tangwa da thrang ko naduh na mynsiem wei ka thong namo ka dreams yong ka toh wow sniaw wa khut i khon bo ka bei. Da ong ko leh wa du hadien 3 snem wa da ya chong ki, da yoh ki yeiwa mut wa thmu yeiwa thrang ki, wei ka thong yong ka toh wow man bei, katwa ka thong yong u Zahat wan toh u man pa. Da ong chooh chooh ko leh wa najrong kani ka thong ni ka sngi i jingim wa phra bnai wa em ne khih hapoh i kpoh u kurim yong ka u Zahat, wei da e khublei ko leh ya kiwa support ne kyrchan ya ki hajrong ini wa mad ne lai luti ki. Hachwa ini kini ki chi kurim da dep mut ki wow adopt ne thied khon, wei da dep thooh yutip ki leh chaphang ini wa kammon u yoh u thied khon. Tangwa yow thied ne adopt katkam ka aiñ da man i iwa saja bha ya ki, katwa man ki ki hijra, namo ki transgender couple. Hadien wa da ya pyrkhat chi pyrkhat wa kammon u leh ki yow yoh khon, da choh ne poi syndet i idea hei jingmut jingpyrkhat i yong ki, wei da kynmoo kiwa u Zahat wat lada kylla chynrang u kattæ, tangwa toh uwa da kha kam ka kynthai, wei biologically dang man kynthai hi u, wei kamtæ dang ye hi u wow kha wow pun kamwa kha wa pun hi kiwi ki kynthai. Wei ka Zia kawa da kha kam u chynrang, wei kawa da kylla kynthai won kattæ kwah ne thrang ko u man bei, kamtæ da pynkylla i yei jingmut jingpyrkhat i yong ki wow thied ne adopt khon, tangwa yow kha dei khon yong ki hi. Wei kamtæ ki kynhun yong ki doktor kiwa na ka Kozhikode Medical College, da pynsakhiat kiwa ym em jingeh ya kini ki ar ngut wow kha dei yong ki hi i khon, wat lada toh wa da kylla ki na ka kynthai cha u chynrang, wei na u chynrang cha ka kynthai. Kamtæ da rai ki wow pun wow kha dei yong ki hi i khon. Tæ du kini donhi, khublei chibun.